Chonsetna tamtah ahin bol jing uve chu. Vangset um tah, lampi che teng le, kati chulai a hung nupi kho hoi tave. Masapen tah jinei hi a le, i sul deu, bai no deu lampi se, i sul deu lai tah na palkeh ta. Tampi tah palkeh ding, palkeh ding, a ja ja kisei e ngai chu, ho se se. I kiheina lang lang a na le, mi hi pasal kiti deh deh. Mit ki control hahsat dan a chu polang i potna hi a le, ipi ti ai, achat thei jouse mit in adel. Chonsetna tampi tah nang gel dan a chu jeo kichai le kichai tai lou, chunglang a kikhai ahi chu. Nang mu lou mai te chu ma chunglang a kikhai ahi chu. Yom Kippur ni a ngah chu ma ho chun. Mita bidei shamayim ahi deh deh le, wow, na lhohbu sunga hung lut kha deh deh a le, ichan gei a sang tam. Lut nailou na mu seh seh a chu, chunglang a kikhai vai ta che, tin na bol cha ding a. Het diu chu cho jong chu ngaidam, cho sese jong chu ngaidam, ichan u hinam, ichan lou hinam kihet lou. Ale cho keu se chu hilou a. Cho sese chu abonchan, na sumang thia sutheng set tai, cho ho chonsetna chu imacha na poh talou pi chu. Ipi hung um nalai ding ham ban chu. Tikkun nefesh um nalai ding ham chu. Na lhagao pa semphatna pa hung ngai kit nai chu. Na kubalim hon ha ha sem nai chu.